Tere, mina olen Piia. Tere, mina olen Martin. Ja täna me räägime pulmadest. Eelarvest siis räägime. Muudest asjadest ka. Ma valmistusin nüüd eelarve jaoks. Okei. Okay. Eelarve siis. Nii, kuidas on abielus olla? Mis muutus? Oma üldises mõttes nagu ei muutunud ju midagi. Minul. Mul ei muutunud perekonna nimi. Nagu sul. Mul on ja veits veider. See on ainukene asi, millega me ei ole ära harjunud. Ülejäänud on kõik sama. Mis enne. Võib-olla sisemiselt selline parem tunne lihtsalt. Kindlustunne on suurem. Näiteks. Päris hea. Igatahes. Esimene küsimus, mis ma kirja panin, oli see, et millest me üldse alustasime pulma või planeerimist. Või kust meil see eelarve üldse tuli? Ma arvan, et kõige esimene asi oli siis see koht üldse, kus kohas pulmi pidada. Oli kõige esimene asi, mis me nagu hakkasime paika panema. Ja siis selle koha järgi hakkasin, kuna koht on hästi selline fikseeritud, et kui see saab paika, siis seda on kõige keerulisem võib-olla muuta. Siis hakkasime sinna nende kuupäevad ümber otsima siis teisi asju nagu meelelahutus. Me tegelikult ei osanud nagu ise, me kurraldasime kõik asjad ise, eks me tegelikult ei osanud alguses arvata, et kui mitu protsenti mingisuguse asja peale läheb, ehk siis kõige suuremad kuluartiklid olid need, mille puhul me ise olgu mingisugust asja ära ei fikseerinud, et kui palju eelarvest sinna läheb, me küsisime hinnapakkumised ja selle järgi siis teadsime. Aga inimest arv ja koht oli jah, esimesed asjad, mille järgi me hakkasime paika mõnema. Sest et minu mõelest oli ka niipidi, et kui me ei oleks teadnud, mitu inimest me kutsume, siis me ei oleks saanud ka vist mingit kohta kinni panna. Ja siis mine otsisingi igasuguseid küüne, sest et me teadsime, et me kuskil mingis lossis või mõisas või kirikus ja ei taha pulma teha. Ehk siis ma otsisin kõik küünid Googlist välja, mis ma üldse leidsin, mis Eestis on. Mul on blogipostitus eraldi selle kohta, võin linki panna, et enamasti oli kõikidega mingisugune aga, ehk et oleks pidanud veel muretsema sellepärast, et kuidas inventar sinna saab, ehk siis näiteks lauad toolid. Siis paljudes kohtades ei oleks olnud ööbimist koha peal, ehk siis oleks pidanud vaatama selle, et broneerima ööbimiskoha kuskil 10 kilometrit eemal ja transporti muretsema külalistele. Ja toitlustust ei oleks olnud koha peal ja nii edasi. Ja siis lõpuks me jäimegi siis Saarema peale, Saarema Andruse maha- ja turismitalu peale. Sest seal oli siis nagu täis pakett kõik asjad, küüni, rent, majutus, toitlustus ja mis seal hinna sees veel oli. Need asjad võidki. Nad natuke nagu aitasid ka seal koha peal mingi dekoratsioone üles panna, mingi dekoratsioonide baaspakett oli. Korraks. Saarema on nagu meie jaoks selline erilisem koht ka tegelikult. Ma ei tea, kas kumb see enne oli, kas oligi mõte, et võiks Saaremaal teha või oli enne see, et me leidsime selle küüni koha. Ja, sest vahepeal meil käis jah läbi see ka, et näiteks me oleks tahtnud kuursaalis vist pidada Kuressaares, aga siis me hakkasime vaatama neid pilte ja asju ja kuidagi ei tundunud nagu ikka päris see õige. Mitte, et see kuursaal kole oleks või midagi väga ilus koht on see, aga lihtsalt me ei näinud, et see on kuidagi nagu meie jaoks oleks vist. Ja see on ka Saarema on nagu meie jaoks on nagu nii, see oli eriline koht natuke. Me oleme seal käinud aastaid nagu suvel kahekesi trippimas ja siis juba sealt
on meil nagu need mõtted tulnud ja siis kui me otsisime, tahtsime küünipulma enne teha nagu piiatlas, otsisime kohti ja siis Andruse talu oma oli nagu tundus ideaalne, et kõik nagu klappis, kõik läks kokku. Ja Pia mainis veel, et üks esimene asi, mis mille järgi veel kõike paika panna, on külaliste arv. Ja et kuidas me lähtusime, et mis see arv võiks olla. Niimoodi, et me mõtlesime natuke lihtsalt sellele, et millal me oma lähedaste või noh, nende inimestega, kes me kutsume, et kellaga me oleme üldse nagu viimase aasta jooksul suhelnud, üldse nagu rääkis niimoodi. Ja. Et see oli nagu üks selline kriteerium, mille järgi, üks selline konkreetne asi, mille järgi sai vaadata ja mõelda, et keda me kutsume. See oli üks väga keeruline teema kohe selle korralduse alguses, sellepärast, et minu näiteks on väga palju tädisid ja onusid, kelledest ma mõnedega suhtlen nagu rohkem, mõnega vähem, eks ju, et kuidas ma siis põhjendan seda, et ma mõned kutsun ja teised ei kutsu ja ma oleks tegelikult loomulikult tahtnud kutsuda kõik oma sugulased ja sugulaste, ma ei tea, onude tädide lapsed näiteks ja mingisugused töökaaslased ja lapsepõlvesõbrad võib-olla ja nii edasi, aga lihtsalt see eelarve kui selline paneb nagu ka piirid paika, et kõiki ei saa kutsuda, keda tahta. Ja noh, me mingil hetkel me arutasime muidugi seda ka, et me võiksime teha kodu õue peal pulmas näiteks, aga siis me tekki selle see küsimus, et kus me saaks telgi ja kemmergu siuksed lahendused ja toitlustus ja ikkagi sellised asjad, et tundus nagu liiga palju hässeldamist. Ehk me natukene läksime siukest mugavust teed pidi ka kohati. Aga jah, külaliste puhul oli üks asi see, et ehk meil oli siuke väike pulm, külalise arvestasime 50 ja noh, ma mõtlingi, kui ma oleks nagu sealt järgmise sammu edasi läinud, et okei, kutsume siis need teised inimesed ka, kõik, kes Piia mainis, et kõik onud tädid, nende lapsed ja siis ilmselt oleks kasvanud noh, mingi 250 see arv. Et see on selline, et tundus nagu okei, see 50. Jah. Kellest lõpuks tegelikult ei tulnud ka päris 50, sellepärast, et meie superpulm toimus korona ajal, ehk siis meie pulm lükkus tegelikult veel aasta võrra edasi. Paneme kardina. See väike oleks nii eredaks lihtsalt praegu. Jätkame. Päike segas. Nüüd enam ei sega. Nüüd ma saan edasi rääkida. Iga taas. Ega me ei tea, kust me pooleli jäime. Sealt jäi pooleli, et meil olid koroonapulmad põhimõtteliselt. Ehk siis me pidime aastatsa oma pulma veel edasi lükkama planeeritust. Ja siis sellel aastal, kui me oma pulmi pidasime, oli ka veel see küsimus tegelikult, et kas me üldse saame teha, mis tingimustel me saame teha. Kuni siukene märtsikuuni vist põhimõtteliselt oli tegelikult siuke kerge hirm, et jälle peab edasi lükkama või ära jätma või midagi ümber tegema. Sest minul tulid sugulased ka välismaalt või noh, planeerisid tulla, lõpuks nad ei saanud tulla. Vanemad meie omad ei tulnud lõpuks ikkagi ja ehk siis kõik, kes me kutsusime, ei saanud tulla, aga noh, sellest ei olnud ka tegelikult nagu hullu midagi. No see aeg, kus me lõpuks pidasime, oli siis põhimõtteliselt ideaalne ajaaken, nagu, kus oli nagu madal seis Eestis koronal. Jah, edas. Saime ära teha. Järgmised kõige suuremad kuluartiklid peale majutuse ja küüni olid mis asjad? Nii. Majutuse ja majutus, küüni rent, majutus ja need asjad läksid siis kokku kui palju? Peokoht ja majutus oli 3500 euri. Järgmine asja oli seal juures siis toit ja catering.
mis oli kuskil 2500. Aga noh, seal toitlustuse sees oli siis 1,5 kilo toitu inimese kohta, kui ma õigesti mäletan. Külmlaud, soe, buffee, mors, maitsevesi ja vist siis oli kõik. Ja sa olid, et abilised, kes seal koha peal olid, aitasid laudu koristada ja jooksvalt. Jah. Ja veel klaasi täita ja nii edasi. Ja kooki seal hinna sees ei olnud. Koogid olid meil siis üks selline suurem kook, mis me saime lahti lõigata üle. Need olid siis cupcakeid, mis me tellisime My Sweet Dream Cake Designist. Väga head olid need. Super head. Väga hea koogi tegija on see. Ja palju see oli? 300 euroa oli. Jah, 300 eurot oli kook. Siis alkohol on ka toitlustus all vist enam-vähem. Joogid, no ootan, need kõik joogid, mis meie ostsime. Nii alkohoolsed kui mitte, kuskil 400 eurot. Oleksid kokku. Jah, neid jäi üle, sest et üks asi, mida me ei arvestanud, on see, et kõik tahtsid juua viina. Aga meie olime võtnud nagu väga palju erinevaid jooke, ehk siis meil olid laudadel veinid. Ja siis baaris olid rum. Mis meil veel oli? Ginni oli ja... Gin. Aga siis mõned veinid jäid üle, mõned siidrid, õlled jäid üle ja kõik siis kangem alkohol, mis seal baaris oli, et neid jäi ka suures osas tegelikult üle. No lõpuks tegelikult viinast selles mõttes puudu ei jäänud, et siuksed agaramad inimesed kohe täheldasid probleemi ja tegutsesid selle nimel kiiresti. Esmega poole peo pealt toodi meil viina juurde. Aga nagu selles mõttes meie enda arvestuste kaaselt ei ikkagi puudu. Jah, nii et arvestage sellega. Arvestage sellega. Mitte ärgi üritage jagada kõigile, et kes mida tahab, siis ma tegin enam-vähem isegi tabeli inimestest ja kes enam-vähem mida juua võiks ja siis summaarselt. Aga isegi inimesed, kes viina ei joo, teie arust nad joovad tegelikult viina kui pulmad on. Jep. Eks meil oli, pulmas oli meil 5 lauda ja iga laua peal oli siis viinapudel alguses, aga sellest jäi siis puudu ja siis pidi juurde tooma. Ehk siis meil oli arvestatud ja 5 pudelit viina terve peo peale ja sellest jäi siis väheks. Mingi 100 eurist tuled juurde viina. 100 eurist. Ja siis sellest jäi üle paar liitrit. Jah. Järgmine, ma annaks nagu järjest, mis kuluartikkel oli nagu järgmine, oli Pulma isa, kes oli ka DJ, ehk siis 2-1 ja kes tegelikult aitas, noh, selles mõttes tegime koostööd temaga. Ta käis isegi meiega, kui me käisime registreerimas oma abielu, mida peab tegema koha peal kahekesi selles vallas, kus saavi ja üldse me pidime Kuressaarus käima enne, kui pulmad olid. Siis pulma isa tuli meiega kaasa. Avalduse sisse viimine. Jah. No, mis iganes operatsioon, see oli meil. Pulma isa tuli kaasa, et teha nii-öelda luuret, et mis sugune see peakoht on, kus me oleme, kuidas me täpselt sõidame. Ta aitas meil seal nagu seremoonial organiseerida, juhatada inimesi ja kõik ja lõpus oli DJ ka. Meie pulma ise oli markitaajad muidu ja 100% soovitame, väga äge oli. Ja pulma isa tasu oli 1400 eurot. Mis siis kas me räägime ka nagu pulma, mis mängud meil olid või mis seal nagu toimus? Võime rääkida. Jah, ikka. Et äkki meil on siin mingi video või mingi pilt on ja siia vahele panna sellest, et illustreerida.
põhimõtteliselt oli selline justkui nagu telemängu formaat meil. Et laudkonnad olid justkui võistkonnad ja siis meid kutsuti ette üksteisega niimoodi võistlema. Mingid viktoriinid olid, seal olid mingid äraarvamismängud, ma ei mäleta, no erinevad sellised võistluslikud mängud, kus siis lõpuks sai auhindu punktide eest ja nii edasi, et see oli väga äge, kõigile meeldis. Ja mis huvitav asi oli veel, oli see, et kui me tseremoonialt tagasi sõitsime, siis see pulmarong isenesest oli ka formuleeritud juba üheks mänguks, mille nimi oli Ära ja pulmarongist maha, oli ametlik selle mängu nimi. Aga point oli selles, et ta oli tegelikult foto, jah, et sainti, et mingisugused fotod kohad, et ja autos pidi siis see seltskond, kes paras juba tolle autoga sõitis, pidi siis foto tegema, leidma selle koha üles ja seal foto tegema. Ja, et see oli juba selline esimene äge asi. See, jah, need pildid tulid ka väga ägedad välja ja see ka sai, oli natuke teistmoodi. Et ei olnud selliseid, meil ei olnud neid klassikalisi peatusi, mis pulmarongis tavaliselt on, et peatame nüüd kinni ja naine näitab siis, kui hästi ta kudud oskab ja mees näitab seda, kui hästi ta oskab puid lõhkuda ja Martin ei pidanud siin kurepesa alla ka ronima, et vaadata, kui palju me peenisid saame ja kõik sellised asjad, mis traditsiooniliselt pulmarongis on nagu pruutpaari testimiseks jäid meil ära, sest me ei tahtnud neid teha, mis me tegime hoopis teistmoodi. Vaikselt sõitsime, nii 70-ga. Ja inimesed said kõrvale tõmmata rongist, kui nad nägid seda õiget kohta, kus pilti teha, tegid oma pildi ära ja jõudsid rongi sappa tagasi ilusti. Muidugi autosid seal praktiselt ei sõitnud teisi peale meie. Ja, kedagi ei seganud ja ette ei jäänud. Nii, mis järgmine oli bänd? On järgmine kuuluartikkel. Kes siin on mul pandud 850, mis sai kokku lepitud. Tegelikult läks siis 100 euri juba nime juurde või? 950 oli siis see lõplik. Jah, see tuli nii-öelda, see 100 eurot tuli juurde sellest, et praktiliselt oli see tehnika rent selle jaoks, et pulma isa ei peaks oma tehnikat topelt vedama. Ehk siis jah, selle jaoks, et ei peaks panema topelt mingisuguseid kõlareid ja asju üles, siis praktiliselt me maksime bändile, et me teetaksid oma tehnika meile kauemaks, et me saaksime siis õhtul diskot teha, tantsida. Bänd oli Funkitol, tegi cover asju ja tegi enda lugusid ka, mõlemad läksid nagu peale väga hästi, sai tantsida ja oli lõbus, ka soovitame. Kindlasti. Need asjad panid üles ja koos pulma isaga nagu kõik tehnika järgid olid eelmine õhtu juba üleval ja kõik nagu läks ladusalt. Saime isegi oma selle telemängu jaoks, saime selle kellahääle, saime ka sinna kõlaritesse, suurtesse kõlaritesse. Ehk siis meil oli nagu telemängudes ikka, sa pead mingit nuppu vajutama. See süsteem oli nagu rooside sõjas või nagu kuldvillakus. Mingi nuppu vajutama, käib mingi kella heli ja siis läheb tuluke põlema ühe või teisel võistkonnal. Siuke süsteem oli, et selle isegi saime ka ära ühendatud ilusti sinna. See oli äge. Nii. 850, mis järgmine? Meie riietus oli järgmine, ma arvan, see on mingi, ma olen siin eelarve sõnul 750, see läks veits üle mingi 800 läks riietus.
minu ja Piia oma kokku ja Otto oma ka. Jah, aga selle riietusega, mis on see, et meil on sellised riided, mida me saame või noh, oleme saanud kasutada nüüd ka hiljem. Ehk siis mina oma seelikuga saan ikka käia kuskil pidudel veel, et see ei ole ainult mingisugune pulmakleit, mis jääb mulle kuskile kappi seisma. Et me neid oleme nagu aktiivselt kasutanud peale seda ka. Ehk siis noh, selles mõttes on see kuluartikkel siuke. Noh, nii palju ta läks, aga me õnneks oleme saanud neid riided hiljem kasutada ka, mis oli ka eesmärk meil. Tema, millegi pärast arvan, et praegu juba on need kõik asjad, need kulud, mis ma siin ette olen, et suhteliselt odavad võrreldes nendega, mis täna inimesed omal võib-olla pulmi peavad. Et... Võib-olla küll, jah. Ma arvan. Või no üleüldiselt ka, kui ma olen näinud, et või no, me oleme neid pulma ajakirju olema ostnud. Mm-hmm. Siis seal on umbes see, millest me praegu räägime, suht siuke säästupulma eelarve. Ja no tegelikult ilmselt meil oligi säästupulma, aga samas ma arvan, et parim asi, mis selle raha eest üldse saab. Ja ei tundu on säästupulm selles mõttes. Meil oli väga äge pidu. Kõik kiitsid meie pidu. Ei, kindlasti. Et see oli nagu seda väärt. Nii, mis järgmine? Riietus. Noh, transporti alla meie enda läks, ma olen siin 200 euri pand. Jäätise masin oli meil seal. Fotograaf. Ah jah, see mul läks. Ja, fotograaf oli 600 eurot. Natukene läks üle. Ah jah, pluss tema transport. Plus ja, 60 veel. Funkit oli näiteks oli transport hinna sees, siis fotograafiga oligi, tal oli mingisugune baaspakett ja see oligi siis mingi 600 midagi. 660 eurot koos nagu transportiga. Plus siis transport ja kuna ta on siit samas Tartu lähedalt, siis tal oligi siis mingi kilomeetri tariif ja plus siis praamipiletid. Meie fotograafiks oli Adam Illingworth. Ja ta oli meiega eelmise päeva öösel tuli. Hommikust saati kuni ööseni välja tegi pilte. Ja siis pärast oli veel seal mingid pildid ilmutatud kujul ja mälupulga. Saime ka veel ilusa karvikesega. Sellega, et tal oli siis paketis see, et on terve päev meiega. Siis järgmisel päeval praktiliselt kohe me saimegi siis 10 töödeldud pilti juba, et me saime siis jagada juba kuskil sotsiaalmeedias asju. Ja siis ta tegi üsna kiiresti töötles ülejäänud pildid ka ära. Ma ütleks, et tal vist läks mingisugune 2 nädalat maksimaalselt vist. Et väga-väga kiire ja tema see selline stiil meeldis meile ka väga sõbralik, tore inimene. Väga meeldiv oli suhelda temaga. Pildid tulid ka väga ilusud. Et, jah. Mis siis veel? See Pia make ja soeng on siin 200. Pandud mul umbes nii tavast läks ka. Läks rohkem, ma ei tea. Ei mäleta enam. No, soengu ma sain kingituseks. Proovisoengut ma lõisin tegema. Proovi meigi me tegime ka ja siis päris meik. Ma ütleks, et see läks natukene alla eelarve. Minu suht jäi sinna 200 sisse küll. Pigem. Kaunistused siis või? Back. Kaunistused, jah. Palnud läksid sa siis tead? Kaunistused kokku läksid 140 eurot, kui mitte arvestada minu töötasu. Ja no, siin seal seis ei ole umbes materjali, mis ma ostsin katsetamise jaoks, on veel umbes 50 euro eest. Ehk siis tegelikult nagu rahalises mõttes läks umbes 200 eurot. Kõik, mis läks kasutusse, oli umbes siis 140 euro eest. Nii, siis meil on eraldi vandud veel majutuspäev varem seal koha peal. Mis ei läinud siis selle paketi sisse, et see oli ka 200 euri. Meie ja keegit
veel olid seal juures vanemad ja kes tulid päev varem. Siis sõrmused, umbes 300 euri läksid need kokku. Hästi tavalised sõrmused. Isegi graveerin neid ega midagi. Need oleme väga rõhku ei pööranud. Ja tseremoonia koht, selle pidi rentima, kus me siis selle tseremoonia tegime, et see oli 65 eurot. Ja mis veel? Auto korrastus ja hooldus ja seal pulma auto siuke ehtimine ja pesu ja kõik need asjad, et see oleks kuskil 150 eurot. Riigilõiv. Ja lihtsalt selle jaoks, et meid registrisse kantaks, see oleks 30 eurot. Ja noh, nüüd hiljem mina olen siis pidanud oma dokumente vahetama. Ka. Selle peal on ka raha läinud, aga ma praegu ei... Ma pärast vaatan. Ma ei tea, mis see ID-kaardi vahetus on ja juhi lubade ja asjade, et see läheb koha juurde. Siis oli sinna peo kohale igaks juhuks ka tagatis raha 300 eurot, mille me saime tagasi. Aga noh, sellega ka võib arvastada. Mõni koht võibolla tahab. Et kui midagi väga ära lõhub, siis nad saavad seda tagatisrahast vähemalt seda tagasi. Tundub, et me ei lõhkund, meile anti tagasi. Jah. Ma ei teagi rohkem midagi. Just jah, meil sellised jooksvaid asju oli. Et mingi varu oli, aga ma ei mäleta, mis seal ette tuli, aga väga, väga mingid selliseid suuri üllatusi tundunaks. No ühesõnaga meie esialgne pulma eelarve vist kui selline oli 10 000 eurot, aga kokku vist läks lõpuks mingisugune 12 000. Jah. Et see ei ole nagu väga suur üleminek tegelikult arvestades seda no, eelarve suurust kui sellist. Ja... Me tõime koguda veel, siis me lükkasime edasi pulmad, siis sai. Ja. Meil kõrvale panna. Ja kõik, kes arvavad, et pulmi saab pidada selliselt, et sa saad selle raha tagasi, siis meil ei olnud see eesmärk. Ehk siis kui me oleksime tahtnud pulmadega raha teenida, siis need pulmad oleksid hoopis teistsugused olnud. Et meie oma pulmadega seda raha nagu tasa ei saanud, aga see... Pooltki ei saanud. Pooltki ei saanud, jah. Aga see ei olnud ka eesmärk päriselt, et nagu meil oli hea meel tegelikult üldse inimesi näha, sest et päris raske oli nagu siuke peale seda esimest korona aastat, eks ju, et kedagi ei ole nagu ammu näinud suhelda, ei ole saanud ja kõik sellised asjad, et kulus väga ära kõigile. See vist oli palju täna esimene pidu üldse, üle aasta või kahe. Jah. Otto köhib, sest ta on veel haige natuke. Aga kas meil on mingisuguseid asju? Hei, tuleviku Pia siin. Monteerin parasjagu seda videot siin kokku ja sain aru, et mõned asjad on meie jäänud ikkagi mainimata, et mis meie eelarves ikkagi olid. Esimene asi kutsed. Kutseid ma tegin umbes paarkümmend tükki ja ma tegin need täiesti ise. Ma näen kuskile pildi, et milline see välja tuli ja kogu selle katsetamise teema, et mis paperit ma võtsin ja kuidas on blogis kirjas, panen linki ka siia kuskile, aga kutsete peale siis läks rahaliselt 50 eurot. Siis külaliste raamatu peale, mis meil siis oli eraldi sellise väikese laua peal, kuhu inimesed said siis panna oma need polaroidi fotod kohe ilmatada, sisse kleepida ja see külaliste raamat ise, selle ma ostis mulle ema mingil hetkel, nii et ma ei tea, kui palju see maksab, aga polaroidi fotopaberite peale läks
maksaks umbes 50 eurot. Pulma ameteid oli ju meil ka nutivalvur, veevalaja, pulmaema. Mis on, kes meil veel oli? Üldse ei mäleta enam. Igatahes pulmaametit, need rinnasildid ja siis need propsid, et need läksid kokku siis umbes 10 eurot. Siis kõrred ja kohakaardid, mis meil olid nii-öelda kohakaardid, nimelised kõrred ja siis need pähklipakid, kus olid iga ühe nimi eraldi peal, need läksid kokku maksma umbes 60 eurot. Siis pulma auksioni asjad, seal oli erinevaid asju, oli pulmapidu katku ajal vein näiteks, siis oli kõige ägedam paar diskolfiketas, siis oli apoteek, väike selline pinaal, kus olid siis plaastrid ja asjad sees. Kõik need pulma auksioni asjad läksid meil umbes 150 eurot maksma. Siis minu nime ära saatmine läks 30 eurot maksma, ehk siis seda ma tegin siis discgolfi kettaga, kus oli minu nimi peal. Ma kinkisin oma nime siis isale tagasi, kes siis saab seda kuskil loopimas käia või vendadele anda mul või mis iganes ta selle kettaga teeb, ise otsustab. Aga nüüd küll vist sai kõik mainitud. Jah. Aga nüüd me ütleme teile veel koos tšau ja aitäh vaatamast! Nii et järgmise korrani. Otto ärkas üles ja me ei saa rohkem filmida praegu. Kas sa tahad midagi lisada? Tava, tšau. Tšau.